Marhite-hite guarni de bata ama, doho guarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, doho guarni to di porbadia na tumapalangi doho tanoon. Amen. Beta mahita manukap marsoba, marsinggang mahita tuadoban ni Jehovah sito pahita. Ay iba na do de batata, jalahita bangso pinarmahanna, jala biru-biru ni iring-iring ni tanganna. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, asima roham dihami halak nagalion, di dahodo nagogodo musunami, saitalu dohami dibahen alani hagalion nami. Dibahini hupangi dohami tuho, sai pargogoi jala pamonang mahami, maralohon muswi, mari hite-hite panaonan ni anakmu, anak holongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Batik ni debata di minggu tasararion dibuat dosian konvensi ni HKBP tahun 1996 pasal 12 songonoma didok disi ulaon dohot haporseaon tahaporseai jala tahatidak kedo sian mulana ada orang sumadabu jolmai tu dosa
Di babaki debata jolmai gabi pangula dohot pangaramoti. Ulau ni jolma marojahat di debata nasa totong mangula. Marhitei mabaor pasu-pasu ni debata tu jolma dohot tu nasa na tinopanai. Marparbuedo tu dirini jolma dohot tu nahumaliangsa. Haporsiaod di Yesus Kristus ikon marparbuehon ulaon nadenggan. Nalilu do halak molo dihirim dapotan hati goran hanguluan hasonangan dohot pasu-pasu ibana alani namangula ulaon nadenggan. Marhite podaon tau dolhodo asaringgas jala terampil jolmai mangula jala nani omona gabe pelean hamuliaon tu debata dohot sumarihon na hurangan. Marhite podaon tatulak do akana akaulaon naso hinalomohon ni debata jala asa setia haposan dohot martanggung jawab mangulahon patik dohot hata ni debata ditikki naune dohot nasoune lumowi ma ditikki pangujunan isarana korupsi parjujion panakon penyalahgunaan menang parpangomoan na matorbang panggadis na pamurahu laho mangarugihon halak na asing imasahana atong mangidugo mamahita siya Tuhan debata laho mangulahon na hobar tupatiki ale Tuhan debata maredehita. Tato potima dosa tanagurangi dia rupan ni debata martang yang maita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang para siroha na sumurung midahami.
Hu parhatu tuhami jala hutopoti hami do dosa dot pangalioson nami nagudangi. Tatak mahami marhiti asini roham jalase sama dosa nami saluhutna. Alani pakokok ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si panguluhami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Songonodo hatani Tuhan Yesus Roma hamuduau asa Roma hamuduau naloja jalan asorat kupasonang pehamu. Buat hamuma au gakku tuhamu guruhan hamuma sian ahu ay nalabok doau jalan naserek marroha asa dapotan hasonangan todimuna ay labok do au gakku jalan yang do nahu paporsaton hasangapom ma di debatana di Gijang. Mari dehita. Hatani debata nagabe turbu epistel di mingguta sadarion imana dibuat sian pesalmet 37 mamuka mesiana sada sahat waya 10 sada atong marsika soring may tamajaha parjulo masian parageda songonom ma didok disi say unang mamohop ate-atemi mida akka parjahati jala unang mangiburuho mida akka siulahon hajukingon. Say marhapo satu Jahowa maho jala ulahon nadinggan inganhon ma tanoi jala radoti haburjuon. Pasahat ma dalam mutu Jahowa jala haposi ibana asai ibana paturehon ho. Pasobu ma Jahowa jala ibana paimaima sai unang mohop roham mida jolma na mardohar dalana mida bawa siulahon gete-gete. Aisana siap do sugut akka parjahati alai saina tianon ni akka nama kaposi Jahowa do tanoi sugut. Alai saina tianon ni akka parlabokido sugut tanoi
jala hahilason honna hinadeak ni hadameon imasahana martuado natumangihon hatani debata jala naupeopsa. Amin. Mari dehita. Tahatidak koma hataha porsiaw tay songon na hinatidak kung didong atas ha porsiaw di sa do portibion ra mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na dumapalangi dohotan au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai ima na tinubuan ni si Maria na gabi-gabia siya tod di parbadia adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus. Na mati tarpajal do iba na dihaw pinarsilang. Na tua tu banuatoru dung ditanong. Na mula mangolu di hari patuluhon. Na manay tu surgo lauhudul di siyamu ni debata Jehovah. Amanay pargogo na suatu dosani. Di simay bana pa'y mamulak sugot tu tanoon, mangumihalan na mangulu do namate. Au porsea ditod di parbadia, jala adong sadahuria na badia, huria hatopan nihala Kristen akan na badia, doho dihasisan di dosa, doho dihatai na madok, mula mangulu do sugot dang nihala nang mate, doho dihanguluan na sorasuda. Amen. Tabigema ede puji-pujian sian ina Deborah
las mangihut ma ama huria.
Tapi gemah titing nama sah dok pamasao di nasar mingguan. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapai hut-ihut ma tikting nama ragam di Minggu tanggal 23 Februari 2025. Naparjolo goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion ima Minggu seksagesima lapatanna ono puluari adorang so haheheon. Topik Minggu maka holongi musuh. Paduahon kelompok kor tu hari Minggu tanggal 2 Maret 2025 di pukul 7.30 ina Kamis ama Huria NHKBP. Di pukul 10 ina Hanna ina Deborah ama Jericho. Di pukul 10.07 ina Esther ama Salom dohot remaja. Napatuluhon ibadah Minggu pukul 7.30 WIB. Ibadah Minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 2 Maret 2025 nanengro hita memakai bahasa Indonesia. Paupaton pertangyangan sektor. Di hari Selasa 25 Februari 2025. Sektor Korintus of, sektor Judea dibagas ni keluarga CST T Togatorop Boru Sibolon. Di sektor Kanaan keluarga Nyonya Simanjuntak Boru Bintang. Di sektor Efesus keluarga Nyonya Situael Simamora Boru Manulang. Di sektor Galatia keluarga J Banjarnahor Boru Taba. Di sektor Filipi keluarga A Nenggolan Boru Abarita. Di hari Rabu tanggal 26 Februari 2025 di sektor Sion dibagas ni keluarga S Dolok Saribu Boru Manulang. Sektor Betania di keluarga P Nenggolan Boru Purba. Di sektor Roma dibagas keluarga Situa YSM Siagian Boru Tambunan. Di sektor Nazaret dibagas keluarga H Pardosi Boru Sihotang. Di sektor Kolose dibagas keluarga P Manalu Boru Simanulang. Di sektor Bethlehem dibagas keluarga Nyonya Situa Simamora Boru Raja Guguk. Alamatna Laos Tabereng Madiwarta na arong dihita. Palimahon amplop resot. Di minggu ta sadarion tapatupado papungu pelean amplop resot tapasahat mai di pelean na paduahon. Paunopon pelantikan panitia pembangunan. Di minggu ta sadarion di kebaktian pukul 10 WIB tapatupado pelantikan panitia pembangunan ni Huriata. Ima naung tarpilit marhite rapot na di hari Senin tanggal 17 Februari 2025 nasalpu. Tapatu pamayanon dung sipul majaha tikting. Papituhon pangapulion. Di hari Minggu sadarion tapatu pado pangapulion tu keluarga M Marbun Boru Situmorang di sektor Kanaan. Tapatu pamai dung sipul kebaktian pukul 10 WIB. Pawaluhon Minggu ceria anak sekolah Minggu. Di hari Minggu tanggal 2 Maret 2025, tapatupado Minggu ceria sekolah Minggu maringanan di gedung lantai sada masuk pukul 7.30 WIB. Pasiahon pasahat ulos tu nama rumur 70 tahun. Hobar tu program ni Huriata tahun 2025 ima pasahat ulos tu ruas ni Huria nama rumur 70 tahun. Pukaot tama pasahat toni di bulan Maret 2025. Pasapuluhon open donasi program pengadaan multimedia ibadah sekolah Minggu. Masuk do donasi tu pengadaan multimedia ibadah sekolah Minggu. Sian keluarga BP Batubara Boru Situmeang, sian sektor Bethlehem, godangna 3 juta rupiah. Pasapuluh sadahon ruas napida. Mulai Minggu sadarion nungapida sian Huriata. Ima keluarga Diki Apriandi Raja Guguk, Inang Elfrisa Uliarta Boru Sirait, sian sektor Efesus, nasida pida tu HKBP Resort Serang, Distrik 20 Sada, Banten. Pasapuluh duahon pendaftaran ulang Haruason, manang daftar ulang anggota jemaat.
Husosoi hami matua karuas ni huriata naung majalo pamasumasuon jala marsakap hot marhuria di HKBP Cimanggis. Asa di daftar hon ulang matu parhalado di sektor tabe uhut mabuan akte pernikahan manang surat pamasumasuon. Pasapulu toluhon pahatuson haruason manang konfirmasi keanggotaan jemaat. Molo adong sian ruas ni huriata ama ina manang iana kota sikola minggu remaja dohot na posobulung na semar minggu tuhuria na asing husosoi hami ma molohot do penasida ruas ni HKBP Cimanggis asa tuhuria tahun mana sida mar minggu sude mana toras majamoton akayanakon asa hot madohoti parmingguon di HKBP Cimanggis on madalan ni parhalado pahatuson haruason di huriata. Pasapuluh paton pilihan bulanan. Hobar tu hasil rapot ni huriata di tahun 2025 on tapasahat ma pilihan bulanan di ganup bulanna tu huria marhite parhalado sektor tabe. Pinangido ma tu sude ruas ni huria asarade mahita makarikoton pasahaton ganup bulan. Pasapuluh lima hon torop ni ruas nama dohoti parmingguon tanggal 10 Februari 2025 730 halak. Pasapuluh nopon ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 20 halak, ulang tahun pernikahan opat keluarga, padita dohot parhalado HKBP Cimanggis. Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Periode tanggal 24 Februari sahatu tanggal 2 Maret 2025. Hatani debata na pasikopon lasni rohamuna tarsurat di Yohanes 15 ayat 7. Molomian hamu di bagasan nau jala molomian hataki di bagasan hamu jupak hamu hamudo manang dia pe na pinangido ni rohamuna. Pasapuluh pituhon pelean iuran diakoni sosial huria. Torop na pasahaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon 27 kakak godangna 5.650.000 rupiah. Pasapuluh aluhon pilihan bulanan manang tahunan. Torop ni napasahaton pilihan bulanan manang tahunan di bagasan mingguon 25 kakak godangna 5.650.000 rupiah. Mau liate ma di pasahat huriata tu sude ruas naung pasahaton pilihan bulananna dohot iuran diakoni sosial 1 bulan Februari 2025 tu akan aso pasahato dope taingot ma amanginang makarikoton pasahatos sa ganuk bulan tu huria marhite parhalado sektor tabi. Pasapuluh siahon keuangan huria tu huria 17.756.250 rupiah. Tu pembangunan 1.104.175 rupiah. Sentralisasi manang pusat 10.472.275 rupiah. Jumlah 20.373.500 rupiah. Molotung adong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akka pilihan asa dihubungi ma tu parhalado radedo hami padenggaton songoni matikting na masa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata sai di paso-paso tuhata mapiliani bain sangap di guarna. Amin. Saunari sahat mahita tu pelantikan panitia pembangunan. Nuaing sahat matiki dihita laho patupahon pelantikan panitia pembangunan hobartu haputusan ni rapot huria dohot rapot pamiliton ni panitia pembangunan. Mari demahita sian nomor 120 sada ayat 5.
buku ED nomor 121 ayat 5. Hamunak kana hinaholongan ruas ni huriani HKBP Cimanggis sadarion pabakitot tama panitia pembangunan HKBP Cimanggis Resort Cimanggis masa tugas 2025-2027 atong tabigi majolo surat keputusan ketetapan taringot tu panitia pembangunan na jinahahon ni inang sekretaris huria. Surat keputusan nomor 001/SK/281401 PPJ /2 Romawi /2025. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Cimanggis, Distrik 28 Deboskap yang berkedudukan di Cimanggis. Mengingat pertama, petunjuk pelaksanaan aturan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen 4 bab 10 A3 tentang penetapan rencana pembangunan jemaat. 2. Aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen ketiga bab 5 tentang dewan dan seksi-seksi di jemaat. Menimbang perlunya dibentuk panitia pembangunan HKBP Cimanggis dalam melaksanakan program pembangunan, memperhatikan 1. Hasil keputusan rapat jemaat HKBP Cimanggis Minggu 19 Januari 2025 perihal program pembangunan tahun 2025. 2. Hasil keputusan rapat pembentukan dan pemilihan panitia pembangunan HKBP Cimanggis Senin 17 Februari 2025 memutuskan menetapkan panitia pembangunan jemaat HKBP Cimanggis Resort Cimanggis untuk masa tugas 2025 sampai dengan 2027 dengan ketentuan: pertama, melaksanakan tugas pelayanan sebagaimana diuraikan dalam petunjuk pelaksanaan aturan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat bab 10 A3 tentang penetapan rencana pembangunan jemaat. Kedua, melaksanakan program kerja tahun berjalan sebagaimana ditetapkan dalam rapat jemaat Minggu 19 Januari 2025 perihal program pembangunan tahun 2025. 3. Pelaksanaan kegiatan dan keuangan pembangunan jemaat dilaporkan secara berkala kepada majelis melalui pimpinan jemaat. 4. Hal-hal yang belum diatur dalam surat keputusan ini akan dikoordinasikan dengan pimpinan jemaat. 5. Jikalau ada kekeliruan dalam surat keputusan ini akan ditinjau dan diperbaiki sebagaimana mestinya. 6. Surat keputusan ini mulai berlaku sejak ditetapkan. Ditetapkan di Cimanggis
23 Februari 2025. Pendeta HKBP Resort Cimanggis, Pendeta Adolf Tasman Nababan STH. Petikan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dilaksanakan. Tembusan pertama Praises HKBP Distrik 28 Deboskap sebagai laporan, kedua Parhalado HKBP Cimanggis, dan ketiga sebagai pertinggal. Demikian nama-nama panitia pembangunan HKBP Cimanggis Resort Cimanggis masa tugas 2025 sampai dengan 2027. Pelindung Pendeta Adolf Tasman Nababan STH, Pendeta Esron B. Tampubolon MTH, Pembina Parhalado HKBP Cimanggis, Ketua Anggiat Tambunan dari sektor Judea, Wakil Ketua Janindo Hasiholan Sidauruk dari sektor Sion, Sekretaris Lamhot Togatorop dari sektor Roma, Wakil Sekretaris Hendra Zufraizer Sigalingging sektor Betania, Bendahara Siti Boru Bintang dari Kanaan, Wakil Bendahara Rumiris Boru Simatupang dari sektor Judea, Humas Rinto Godwin Simanjuntak dari sektor Filipi, Koordinator Pelaksana Saud Pahala Tua Pandiangan dari sektor Sion, Wakil Koordinator Pelaksana Falcon Sinaga dari Betania, dan Marlon Panggabean dari sektor Galatia. Koordinator Seksi Dana Boido Lomo Manik dari sektor Kolose. Dengan anggota Lambok Sitorus dari sektor Filipi, Dina Boru Pangaribuan dari sektor Nazaret, Anten Lumban Gaul dari sektor Sion, Jalampong Raja Guguk dari sektor Sion, Roberto Napitupulu dari sektor Judea. Seksi Dana dari sektor Nazaret, Umpasa Marihut Raja Guguk dan Bona Napitupulu. Sektor Dana dari sektor Roma, Arif Marojahan Silaban dan Marintan Boru Sihombing. Sektor Dana dari sektor Galatia, Seksi Dana dari sektor Galatia, Manat Nenggolan, Rosa Benita Boru Manulang. Seksi Dana dari sektor Kolose, Abdul Pasaribu dan Joslen Manalu. Seksi Dana dari sektor Filipi, Teklin Simanulang. Seksi Dana dari sektor Betania, Penri Simarmata Hiras Nainggolan. Seksi Dana dari sektor Bethlehem, Rosdelina Boru Tanjung. Seksi Dana dari sektor Judea, Rosdewi Boru Panggabean. Seksi Dana dari sektor Kanaan, Mutiara Boru Pakpahan. Seksi Dana dari sektor Sion, Halason Siregar dan Megawati Boru Sihombing. Seksi Dana dari sektor Korintus, Jojor Boru Saragi dan Loli Tarihoran. Seksi Dana dari sektor Efesus, Rosi Boru Tambunan dan Lasma Afriani Boru Siagian. Hamuak kadongan nunga jongjong hamu di langgatan ni huriaon diadopan ni debata. Nunga dibege hamu surat keputusan taringot tu penetapan muna gabe panitia pembangunan di Huriatta HKBP Cimanggis masa tugas 2025-2027 rap dohot ulaon nanaing si pasahatot tuhamu atong na manukun maaun waing tuhamu na olo dohamu mangulahon ulaon pakobasion gabe panitia pembangunan HKBP Cimanggis
molo na olo dohamu dok hamuma. Ahu Padita HKBP Resort Cimanggis Distrik 28 Deboskap. Hupabakit mahamu gabe panitia pembangunan HKBP Cimanggis Resort Cimanggis Distrik 28 Deboskap. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di parbadia. Amin. Sai di pargogoi jala di parbisuhi Tuhat tamahamu patulus son ulaon na pinasahat ni huriai Tuhamu bahen sangap di goar ni Tuhatta. Amin. Upasahat tamima surat penugasanon dot surat ketetapanon Tuhamuna amang inang panitia naung dilantik di ibadah mingguon. Secara simbolis upasahat kami matu amang ketua, laos amang ketua man upasahaton tu amang sekretaris laho mabagi tu sude anggota ni kepanitiaanon. Nuang upasaha matik kitu hamu mangadop tu ruas ni huriatta laos ditikyom ma pinasahat tik kitu amang ketua lahu pasahat ton hata huwasi tu ruas ni huriatta songonima. Salam. Shalom. Nau persanggapi kami amang Padita, nau hormati kami amang perhalado doho inang perhalado. Syok songoni nau olong yami ruas ni HKBP Cimanggis. Horas Padita salutna. Horas. Mau lihat mati tu attah. Songonong pinabutohon ni huriatta marhite-hite parapoton na di tanggal 10 itu na di hari Senin bulan 2 2025 di Patupado Parapoton pembentukan panitia pembangunan nih HKBP Cimanggis. Nah di dohoti sude ruas nih HKBP Cimanggis merhite-hite utusan-utusan sian per sektor-sektor 10% di dohoti ruas do amanginang taridama nasadaro hatta dinalaho paturehon huriat tahun. Amang inang kami kepanitian marula omba di son 2 tahun. Dang buy kami amang inang mangulahon ulat tahun asa bagak garisat tahun yang ko soadong dukungan muna siak kamuna ruas ni HKBP Cimanggis. Molo songon kami amang inang kepanitian dang alergi di akka protesan kritikan. Mulu adong aka kritikan namang pasahat tamu tuh kami tidak alergi dengan kritikan alai liak kamu ma solusina. Ido amang kita panitia pembangunan kita harus transparan. Buha asa bagak garisat tahun dangadong aka unek-unek. Sautik kutipokku amanginang di sadatik kimanganau di sada restoran di Halak Padang adong mater surat di si. Kalau enak kasih tahu ke orang, kalau enggak enak kasih tahu kami. Nah buat di si amanginang molo bagak go garisat tahun tapature tapabuat tu halak asa diboto halak nda sadado rohani huria HKBP Cimanggis.
Molo hurang godiak ka Pangulon nami di pembangunan non selama periode kerja nami amang gue tamu hami. Ati adong akkana hurang babuah hamu tu hami asa hupature hami. Molo tu luar di babuah hamu amang inang hurak sa meter ini hamu tu luar saat tu hami non gabi 2 meter roy. Di sido hasesegani sada punguan. Jadi mulai sadario namang inang liak kamu madukungan non na dikelola nami amang inang hepektadon uang ruas ni HKBP Cimanggis doon rap mahita mengawasi pembangunan ni HKBP Cimanggis mau lihat ma horas majalagabe salam Lasongonima dihamunak kadamang dainang remaja na poso ruas ni huriatta HKBP Cimanggis gumudak kita manangyak kon nasida asatuk di nasida gogo hatawodot habisuhol lahu pasauton ulaon si hobasan nasida di pembangunan fisik sada na macai arga sebagai penopang pelayanan ni huriatta HKBP ima pangiduan nami siap parhalado asa marhite hurian itu hatta marhite pakobasion ni panitia pembangunan marsangap goar ni hatta amin. Tapi gimana? Ede puji-pujian sian kor amasalom.
Tapuji Tuhata, marede mahita, laos di somma tapapungu peliata sadaa dohot sadabe. Tuhan berhati hati
Damini debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mga ramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Horas madihita saluhut na. Hatani debata jamita di minggutta sadarion, ima na tersurat di Evangelium Matius bidu 5 ayat 35 ayat 38 satu ayat 48. Hamunak kadamang dok dainang remajana poso tapahutihut ma huzaha ma hatani turpuki songonom ma tersurat di si. Di bege hamudo hata namadok mata do abul ni mata ipod do abul ni ipon alai ahu madok tuhamu unang alohamu na jahat molo adong nama mastap hurum siamumi tarehom ma nang hurum musihab birang molo adong nanaeng mabahisidir tuho lahom mabuat ulosmu ate nama dohot baju-bajum di ibana. Molo adong manang ise namang gugoy ho madongani ibana sapal. Oloy ma ibana 2. Lehon namang ido tuho. Unang tudali nanang marsali tuho. Di bege hamudo hata namadok holong maroham di dongami hosom ma ia dimusum alai ahu do madok tuhamu holong marohamu dimusumuna tangiakon hamu ma akka napa buru-buru hamu asa tunggabe anak ni amamuna na di banuagi jangi hamu ai dipabisar do mata niarina tu akka parrohana jahat nang tu nabonar di parodo udat tu parrohana tigor nang tu nageduk ai molo holong rohamuna holad di akka namak kaholongi hamu dia ma upamuna gari akka si jalobeo da songonido di baen dia do hasurungam muna molo denggan hatamuna holat tu akka dongam muna gariak kasi pelebegu da songonido di baen ipe ikon sudenggaddo rohamuna songon amamuna di banuagijang na sudenggan rohai ido sahatna amunaka nahinaholongan hurian itu hatta adong do manang piga paretta manang ajaran podani Tuhan Yesus na memunculkan akka kontroversial di tengah-tengah ni halak Yahudi. Na boy gabe perdebatan ala maralo tu na pinikiran ni roha, maralo tu na boy dipahami secara logika. Perintah dan ajaran yang bertentangan dengan akal sehat dan logika berpikir manusia. Jala termasuk do nang tuhita sahak do ditikion. Sada sianido kadamang do dainang poda dohot ajaran namat cai maralo tulogi kata ima poda manang ajaran nama dok maka holongi musuh molo tornido songon torpai do ni hilala maka holongi musuh saya dipikir-pikiran maka holongi musuh sapilu saya berpikir dia do nuangol lapatannya maka holongi musuh Totu songon halak Yahudi pe nang hita maralo tu pikirata maralo tu logikata alaniaha ala memang di standar berpikir ni hita saluhu nak kadamang dok dainang bagaimana mungkin kita dapat mengasihi musuh bukankah musuh itu seharusnya menjadi sasaran kebencian dan pembalasan alai ajaran manang poda taringot tumak kahulungi muson ido sasitongna puncak ajaran ni Yesus Kristus nama cairikot si ulah honot taho bartuna pinangido ni trupuk jami taon
Alaniaha, karena itulah sebenarnya yang Tuhan tuntut sebagai ciri khas yang membedakan para pengikut Yesus dari orang lain. Para orang-orang percaya berbeda dengan orang-orang yang tidak mengimani Yesus. Di dogma, unang baloson hamu najat balosni najat. Jangan membalas kejahatan dengan kejahatan. Wasa di dokot Tuhan Yesus on parjolo tabereng konteks nak kadamang dok dainang. Molo di halak Yahudi, adong do sada hukum prinsip hukum pembalasan na digohari lex talionis. Lex talionis hukum pembalasan. Odo dasar ni Tuhan Yesus mamudahon asa unang be masa dinasida hukum pamalosoni. Najat balosni najat. Ido bende do ibana ngadi bigi hamu ngadi boto hamu ninna tazaha mazwak kamanginang ayat 30 lalu hatani turpuk tai Matius 5 ayat 38 tazahama di bigi hamu do hata namadok mata do abul ni mata ipod do abul ni ipon. Kamu telah mendengar firman mata ganti mata dan gigi ganti gigi. Imanak kaningani lex talionisi. Nah tutu dua dong songoni adong dihukum perjanjian lama. Tazah mazwa manginang 2 Musa 20 sada ayat 24 dohot ayat 25. Ido di surat todisi rakma hitamat jaha. Mata do abul ni mata, ipod do abul ni ipon, tangan do abul ni tangan, pat do abul ni pat, mabortu ma abul ni na mabortu, bugang do abul ni bugang, na punil abul ni na punil. Ibu tahamu do sude inang lapatan namang inang. Dang ulala perak dang ibu to beai. Dang ahado maborton, ahado punilon. Jadi mabortu membengkak. Jadi molo dia tu zolma bongkak, ya tu zolma iko baino do muse sarupa bongkak na tu ibana. Bila piting baino kuranna. Punil itu bekas terbakar. Alaulo do itu tung zolma donganna pakai capni pinahani itu tuh kontribusi nahon apalasi nong tutukon. Jadi kosong ni do bayano tibana ido rumusna lex talionisi alai kontong go tapahami akamanginang lex talionis on sasitongna dibangun sebagai sebuah sistem nama modahon mengajarkan tentang konsekuensi dari setiap tindakan. Di mana tindakan jahat seseorang kepada orang lain harus dikembalikan kepadanya sendiri dengan cara menerima sanksi yang adil dari perbuatannya kepada korbannya. Jadi sejumlah kerugian akibat tindakan seseorang harus dibayarnya. Ima lex talionison akamanginang sebuah sistem. Jadi dang nagabe balas dendam sebenarnya. Alai paingot todo asa unang adong tindakan-tindakan ni zolma marado podongan na mga lubii mabahin gabi sega parsauran. Alay lam liling lam dipahami mas secara hurufiah gabi ba didok mahukum pembalasan. Molo dian sisi positif molo dihalak batak adong do uhum sisuli-suli bembalas. Masa do songoni dihalak batak nah. Jadi hukum konsekuension si solion tujuan nasa sitong na membatasi kejahatan supaya orang berpikir ulang tentang berbuat jahat kepada sesamanya karena nanti dia akan menerima ganjaran sama dengan apa yang sudah dilakukannya doh naniulon nai. Di bagasan konteks berpikir ini hal Yahudi dok kamanginang Yesus menawarkan sebuah pemahaman sekaligus menjadi ajaran yang menurut mereka ajaran baru tentang kasih, tentang pengampunan dan pengorbanan. Songonna di Tuhan Yesus di turpuk tahun. Jala pasti do odo nilai moral tertinggi di bagasan ngulu nih halak Kristen. Nilai moral tertinggi. Alani ditogi hoddo hita asa unang mamaloson najat balos ni najat. Lahu membedakan nilai yang diyakini oleh orang-orang percaya.
Kita diperintahkan untuk mengasihi musuh. Gabi tubuh masuk kusukunak kamanginang. Kasihilah musuhmu. Mungkinkah bisa mengasihi musuh? Mungkin dua kamanginang. Tazah maju Matius 5 ayat 40 rak mai tamadzaha. Alai ahu bro madok tuhamu holong ma rohamu di musumuna tangiakon hamu ma akka na paburu-buru hamu. Tetapi aku berkata kepadamu, kasihilah musuhmu dan berdoalah bagi mereka yang menganiaya kamu. HP dalam mindset ta, dalam konteks berpikir ta, musuh itu memang adalah sosok pribadi oknum yang harus disingkirkan. Dia adalah sosok yang dibenci, dilawan, disingkirkan, dijauhkan, dan kalau boleh tidak usah ketemu dengan dia. Nung saya ubayak ko nakamanginang malunay tutuon para di zamitaon. Ali ubayak ko ma adong manamar somar si pakulinga sa sektor rupani. HP dalan di sektori geleng-geleng. Nasa-nasaon. Tarbaha mana yang benon ni alhom marsi bulusan akan somar si pakulingan ni narak ko na. Apalagi dang adong manipang nga mulai zonok B. HP dang niat lahu pazupang dang adong bebo itu sabirang tu siamun. Takut. Olo marasi bukon, pura-pura marhape. Ba pura-pura may bana terus. Ala ni mohok ni hati-hati nak muluboy unang marsi pakulingan, unang na marsi senggolan, apalagi marsi berengan. Itu kenyataan nak kamanginang. Ala nakin ba memang disido pe domay ta berpikir musuh, namanya musuh. Unang zo munafik kita unati kamanginang dah. Suatu ngadong songonin na belum tentu. Atung bihaza ko ni parugamon na yang gumusuon. Jangankan mengasihi musuh, mengasihi teman atau sahabat belum tentu juga bisa. Ngasa punguan, punga persahu tahun, sahuria, sapungwa kur. Boy do pedang olo masih jalawat dia kehurangan. Artinya yang saya sebutkan tadi, intensitas perjumpaan sudah banyak. Termasuk marupani hami parhalado. Ngajo ajo pazupang. Dang nanggo sali sa minggu, 2 hari sa minggu, 3 hari sa minggu. Alay boy do pedang marsita daad di parrohaon, di karakter. Ujung na saya dong mahata na saya terus mabena cik ni roha. Dang ditadda dongan na songondo cara makataina. Songondo pola pikirna. Hape nga sa punguan. Ay molo nga ditadda niya ni molo tungadong songon na soita te. Hatana ngay troniat tusa ni dang namuruki. Alay do nakkaningani dongan na pe dang boy ditadda gabe mago do prinsip memahami orang lain. Hola nasik kata ni dongan na yotik itron nama dalan na mulak hohom terus. Merapot aladok katain na posi-posi irapoton diputus som may rapoton si ulahonon mula ibana tujabu dang haputusan ni dingot hatani dongan nodo saya maribobon basa nakisong ni hatanay basa saya songoni ujung nga dang marlaba naung zonok persauran na secara fisik aladang boy manada dongan na. Makanya sulit, jangankan mengasihi musuh, mengasihi teman, mengasihi sahabat juga masih sulit. Alanido rata-rata tu torop halak maka holongi musuon mabenda denggat tu nasida apalagi mamanangnya kon nasida herana mustahil don dang mungkinon. Alaido paretani Tuhan Yesus memerintahkan kepada pengikutnya, kepada kita supaya kita dapat menampilkan perbedaan dengan orang-orang yang tidak mengenal Kristus. Karena memang itulah nilai standar seorang Kristen.
Lam tabereng manonak kamanginang. Mulai duk Tuhan Yesus sedang muluk-muluk ibana berbicara tentang mengasihi musuh. Asa bolong do siak kita pikiran dohot pakilalaan molo parjolo mamakulingi musuh gabeherana turun harga dirina. Molo adong dongan napaingot terupani di dokon. Bau ngabeda pakulingi mak hodo apalai halan. Dang ibana do salah. Anggo so ibana parjolo mamakulingi dang ulau. Itu seherana turun do 37 derajat Celcius harga dirina. Ujung ngadang boi mulai dan itu dipelihara terus dan sebenarnya tidak ada lagi aura permusuhan, tetapi oleh karena ada di dalam dirinya itu terus terbawa-bawa. Akhirnya gabe setiap hari madong permusuhan ini. Maka wajar kalau banyak orang dan mungkin diantara kita amanginang pesimis ketika mendengar perintah dan ajaran kasihilah musuhmu dan berdoalah bagi mereka yang menganiaya kamu. Alai do paretani Tuhan Yesus lahu mengajar kita do mengawali kamanginang. Mengawali ini mari kita belajar ikhlas. Karena keikhlasan akan membebaskan kita dari membiarkan sakit hati bertumbuh menjadi dendam dan akhirnya melakukan pembalasan. Perintah Tuhan Yesus. Mari kita ikhlas. Nah termasuk nak kaningani memahami karakter ni dongata. Ikon ikhlas loh hita. Ati pe dang na melegitimasi sada karakter-karakter yang tidak benar itu selalu ada dalam persekutuan itu. Misalnya saya dong dozol mamadok ko songonon. Anggo songoni au. Inna kan. Songoni duau. Ngasulpat makatai. Songoni duau inna bangga. Ayo kotok si bau-bau dotong. Unang bangga di karakter-karakterna sudah berpotensi mabab persoalan. Memang saya begitu. Nah, perlu diubah. Alai penerima tu perbedaan-perbedaan karakter dan sifat ini perlu kita bangun dengan sebuah keikhlasan. Asa unang gabemian hacik ni roha di bagasan dirita magodang may di bagasan dendam ujung nagabe oloma mangulahon pembalasan. Tetapi bagaimana caranya supaya bisa ini? Amanginang Yesus tahu siapa kita. Kita Tuhan ido kita. Yesus kenal betul dengan kita sehingga tidak secara drastis dan spontan dalam pandangan Yesus seseorang mau membuka hatinya untuk memaafkan dan mengasihi musuhnya. Dang netro bamudah-mudah boya teh terus sanggup itu diperbadia hita. Mula sa garizon ni tori zalang nang musunahian horas mabang au bigi jamita. Ayang ko tayo mermusuh hita. Puji Tuhan madang adong. Memang Tuhan mengerti kita dan tidak semudah itu terparuar hita sa garizon ni tormardame sonang. Yesus paham kita. Dia tahu kita kenal betul. Tetapi dari pengenalan Yesus itulah kepada kita tentang kelemahan-kelemahan kita, Yesus membuat langkah-langkah untuk menyadarkan kita dan menggugah kita untuk mengasihi musuh sehingga kita sampai kepada memiliki kemampuan untuk membalaskan kejahatan dengan kebaikan. Dangbe dengan kejahatan. Adong madidirita sada hagogoon mabaloson nazat maralohon mabaloson marhiten ulaw na denggan. Yesus menyadarkan kita dengan hal-hal yang logis. Na dia mayak kamanginang. Siya trupuk tau tabereng manak kaningani. Yesus tahu dan mengingatkan. Membalaskan kejahatan dengan kejahatan itu adalah dosa. Joloi yang kat Tuhan Yesus do kenyataan ni hidup ta. Membalaskan kejahatan dengan kejahatan adalah dosa. Dosa doi. Alanido saya dipaingot molaci roham tudongammu unang gabe baloson anong gabe dua si patureommu ibana do dirim noborak dirita do. Ia membalaskan kejahatan dengan kejahatan ini yang sering kita hadapi dan alami. Sudah do kita mangulohoni odo nomur ratusan alay odo nomura mangulahon murado mangulahon pamaloson kamanginang. Lalu disadarkan lagi dengan yang kedua prinsip
bahwa kebaikan dibalas dengan kebaikan itu adalah biasa. Inokin na udok ko na manginang uhum ni halak batak si soli-soli roh tu pestaku asarwau tu pestam biasa doi. Ala na adong do sistem songonon kebaikan dibalas dengan kebaikan, gabe adong masyak kita na puna ale-ale na sumurung bestina adong besti bamolo Ileoni natasianu mga lopagadong imane zabunay taruhot tulungan naon tu besti naon nong gadong mga lopakatupe mo sa inat taon iliot tu nasing dang ileon itu tu besti naon do ala nasing atong dang mga leon. Kebaikan dibalas dengan kebaikan itu biasa. Didok Tuhan Yesus dosa sitong na ayang gusto ngonido ama upamu ama bedamu si anak kana asingi ninna. Untuk memastikan itu amanginang tazah mazo Lukas onom ayat 32 dohot ayat 33 rak mahita majah. Karena orang-orang berdosa pun mengasihi juga orang-orang yang mengasihi mereka. Ayat 33, sebab jikalau kamu berbuat baik kepada orang yang berbuat baik kepada kamu, apakah jasamu? Orang-orang berdosa pun berbuat demikian. Mulut kekalangan muda itu Tuhan Yesus biasa itu bro, kan? Tidak ada sesuatu yang unik di situ. Tuhita biasa do yang manginang dang pola, alay ahamaupam, ayak kapardosai pesongoni do diula. Mabaloson na denggan, balosnya denggan, ido diula. Mulwadong panakko opat tartakku dua halak pasti do berusaha dongan non baluahon asa malua dongan non ima kebaikan na naso mananda Kristus bodo dibain biasa itu. Dan inilah yang mengisyaratkan bahwa kebaikan kita lahir oleh karena kebaikan atau tindakan perbuatan orang lain. Gabedang apoladong hasurungan ni akan mangulau si songoni. Gabe sahak matu level na patuluhonon kejahatan dibalas dengan kebaikan itu adalah yang Kristiani. Odo na inirim di bata. Dipengok Tuhan Yesus mahita. Sudah akan menghitung ibana harus berbeda dan perbedaannya nyata dalam kemampuan membalas kejahatan dengan kebaikan. Ada pengampunan, ada pengorbanan dan ada kasih. Ketika Yesus membandingkan para pengikutnya dengan orang lain, ini berarti bahwa tindakan atau perbuatan kita seharusnya tidak ditentukan oleh tindakan dan perbuatan orang lain kepada kita. Dang alana denggat debai kalak asagabe denggat tabain. Dang alani relasi sesama maka itu berbuah. Tetapi relasi kita dengan Tuhan. Muladong marhato poton denggat do de hubungaku do debatain na alai sai di piaro sogoni rohana do dendamna na margabus do ibana disi. Dang adong hubungan na denggat do debata selalu memproduksi hal-hal yang tidak baik di dalam diri kita. Tetapi akan selalu dimunculkan hal-hal yang baik termasuk nilai-nilai mengampuni, mengasihi dan mendoakan orang-orang yang membenci dan tidak mengasihi kita. Jadi tabai mana denggan tudongan dang alanani baik dongan denggan tuhita. Dan andaikan kemudian hari kita menerima kebaikan-kebaikan dari sesama kita, itu bukan upah atau jasa dari kebaikan kita, melainkan karena Tuhan berkenan mengikat kita dalam nilai-nilai kebaikan. Alanya kamanginang molotung adong dihita na berkonflik tuak kadongan na me manang balga ate saya dong doi mulai sian na boy mardame dalam jangka waktu saminggu 2 minggu satu na mardomu itanorara saya dong doi ikut jujur do hita tu dirita ay sidakan iba baru tu song awlo gudang sugul rohani sol matu iba baru ngati rasai ala pinaingok rupani alani patigor hobar tu prinsip aturan nga mulai bisa-bisa bi pamereng na pajalang na pengasih na alang-alang days ay sa pajalang ko katerasa do
Bala mahita kanong liling di son, berinteraksi terus, mungkin saja rasa sakit hati itu ada. Alay adong masada hal naik komparsiajarata siat tonan iturpukon. Aka manginang taingok do kisah ni si Joseph na ni gadis niak kahaanggina. Taingok do pekan Yusuf pertama dimasukkan ke sumur, sumurnya kering tidak basah, diangkat lagi, dijual lagi, dan dia mengalami kepedihan hidup dari saudara-saudaranya. Sian pengalaman si Joseph Poddo ini bukan halusinasi, ini kenyataan hidup yang terjadi dalam sejarah Alkitab tentang bagaimana dia merespon itu. Alai memang ikon na denggado relasina do debata asaboi diberengon sebagai sesuatu yang bisa membangun dirinya untuk mau menerima kelemahan temannya dan terlebih mau memaafkan. Tabereng matulu aka manginang nama cari kok disi ta cermati laho majalo perlakuan jahat sian akan nama jahat hita dohot aka kebencian nang perbuatan-perbuatan na melukai hati. Taingok ma molo adong peluang di hita membalaskan kejahatan. Maka membalaskan kejahatan dengan kejahatan itu akan membuat permusuhan itu terus berlangsung di antara kita, dan kejahatan itu akan selalu ada bersama-sama dengan kita. Dang persoalan ahatai dehon, dang persoalan ahata alang, dang persoalan bohado las nirohatta alai molo nunga adong niat mabalos najat balos dinajat terus mamian hajahatoni di bagasak kita. Na denggape rohana mai berengon. Itulah kacamata yang ada dalam orang yang merencanakan membalas kejahatan dengan kejahatan. Nadeng gape rohana maberengon. Ala di buado hitak kamanginang asa unang saya dongi. Tentu ada yang harus dirubah dalam konsep bagaimana kita melihat hari-hari ke depan ini lebih baik. Boy taringot tu kapan itu pe bangun pe. Unang itor saya curiga perjulu. Mulu adong pe si curigaan unang ibangun di pabelga-belga sarong do pe di ulah manangaha. Tor curiga. Itor saya dihatai. Dak kasihan. Au tadan tor senen. Hape marsi tadado kita sudah bahasa polaro ate. Enggak marsi tadak kamu sudah kan? Sarong malaikat di hitaon. Zolmado. Mereka hadir dengan kemanusiaan mereka, mari kita topang dengan doa, unang itu curiga. Ini kejahatan. Bahkan nanti ketika mereka melakukan hal yang baik, sukses dalam pembangunan ini, rohana maberengotai. Doa pala sada pakku peolan non om mani buktina nih. Pakku do peol. Itu rodo mabesiga sa garizon. Itu harus disingkirkan. Kita percayakan dulu, mulorok pola hutan desudi. Boha, alai molo nunga dos roha dirapot. Tapilit talantik tatangyakon dihobasi taurubi majalah tatangyakon. Supaya tidak ada permusuhan yang berlangsung oleh karena perasaan kita. Yang kedua, ikut tapi kiri dok kamanginang bahwa di balik kejahatan orang lain, pikirkanlah sesuatu yang positif. Bahwa di dalamnya, di dalam kejahatannya, Tuhan berkuasa membuat sebuah rencana yang jauh lebih besar dan lebih baik untuk kebaikan kita. Itu nama satu si Josepi. Aidung terbuang ibana di gadis itu harus si Potipar. Bisa bermasalah do ibana itu do selingkuh. Alai di borot ibana do mangula debata. Anggo sosongon ibana dang jadi ibana perdana menteri di Mesir. Laho manarihon akka bapakna dohot hanggina di tano kanan natongon sedang paceklik. Imana dinggat dibering imana. Jalan apa tuluhon. Muluboy do tayo da rencana ni debata di tonga-tonga ni kejahatan ni Zolma nak kaningani dalam berpikir positif. Nah kita pun akan digugah untuk mau mengampuni. Karena mengampuni ini adalah nilai yang jauh lebih baik dari sekedar memuaskan hati untuk membalaskan kejahatan. Daudo dumenggani siap daripada memikiri akan ajat di bagasan pikirata. Omak kamanginang nilai-nilai naik kota emban. Seorang pengikut Kristus harus membedakan dirinya dari orang lain, tetapi bukan dari penampilan fisik dan cara ibadah-ibadah semata, melainkan dengan kemampuan dalam mengampuni dan dalam membalaskan kejahatan dengan kebaikan.
Tidak semudah itu, tidak segampang mendengar dan mengucapkannya, tetapi molo porsia do pehita mangula debata di bagasa dirita. Boy do paturion nang ulut taon. Boy do paulion nang ulut taon asal ma olo hita di pauli. Alay molo bercokol do pikirata rohata di kemampuata do di keterbatasan taon. Tabereng ma. Dang nalahu boy hita bergerak sian. Menikmati kebencian, menikmati sakit hati. Dan akhirnya kita akan kehilangan momen-momen baik dalam kehidupan kita. Margugo mahamuak kamanginang, margugo mahita saluh nalahu pauli uliong ulun, parsaura dodongata, posrohata, tarpatureni debata dong ulut taon, asal mata pasubo rata tuibana. Amin. Martangiang mahita. Mauliate ma Tuhan, dihatam ng saur, tu parpunguan namion. Disungguli hodo Tuhan, rohanami. Laho mangyahi ngolu na dumingga marhite na manghuton ho boy hami Tuhan makaholongi dongan nami boy hami makaholongi na marsugo ni roha tu hami naing papataron nami doy zumulo tu mangyakon akka na majukati ang giat di pauba rohana jala hami pe Tuhan pamalumom mo rohanami akka na hatsit binani dongan nami asima roham di hagalion nami do hamiro naso tarpasaut tami hatamon anggo mga saho pikiran dohot hagyot nami alay di baga sa padonganion ditod di parbadiami ali Tuhan nami urupi hami pamonang pasu-pasu ma saluhut ruas ni huriam hakabi pecimanggis di tonga-tongani akka aktivitas perdalanan di ngulu si Ganupare asa margogo na sida mabuan hatam asa tungboy dinikmati na sida ngolu siya pare na maluas siyan hosom siyan dendam siyan hatsit ni roha alaylas marohani sida ala mangulatod di parbadiami manuturi gabe tu magon na sida manesa dosa ni dongan na gabe tu magon na sida manangyakon daripada payaton hatsit ni roha di bagasar rohana. Sayurupi manang diak kaulau si Ganupari. Dina mga luluyak ka narikot di nguluon ali Tuhan. Lehon gok ni gogo. Bisuk hatawon. Jalapos roha nami. Molo huula hami ak kaulon nami di bagasar pos ni roha do tapor siyaon. Pasu-pasom mo do Tuhan parohod di hamilas ni roha. Dohot akka persaulian. Tuhan secara khusus tangyak konon nami do panitia pembangunan na pinilit ni huriam jalanung nga di paujak sadarion laho makobas yak kanarikot di huriam lumobi madiak ka fasilitas fisik naikon pauliolon nami seiring dohot pertumbuhan do perkembangan ni huriam na memang membutuhkan akka sarana dohot prasarana pelaksanaan ibadah dohot kegiatan asa tung lamhui dahami marhite pelayanan nasida holong ni roham na sumarihon narikoti unang luas nasida ali Tuhan gale binanyak kahata so pisik alay lam semanga manasida ay ido padzoni manahan di saluhut na jalapos rohanami molo di papulit nasida tikki na makobasi marhite ke panitianon manang maradu ditinggal hon akkaulon na pasu-pasu mo dong na sida Tuhan. Dang luasom mo na sida turaparon. Alay say sari honom mo do diak kanarik koti marhiti ak kadalan na boy tarpatupaho di ngulu na sida. Tuhan azari mahami masiurupan baik ruas dohot parhalado ng panitia pasaut toni. Sadarion ho pasahat tami mangulo nami tuho. Dongani mahami Tuhan patuluson ak kaulon nami do pelumobi ak kapakobasyon. Di acara pangapulion parguru malua songoninang ibadah sore rodi akka ulaon parpunguan na pinatupani akka ruas ni huriam di akka parpunguan nabi azari hamidisi gabe si parolas ni roha atong pinuji magwar mo na badiay jalauloy matangyang pangiduan namion nahurang sikopon nahu pangido hami tuho di bagasan gor ni anakmu Tuhan Yesus Kristus nang manesa dosa nami sa isaut ma lomo ni roham amen.
Mari de mahita laos ditikina mari dio mahita pasahat to peliata pelia padua dohot tupak to resot. kon mapiliatta. Ali de bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot na sa ulibasan na mauliutus.
Upasahat hami masian na nilihon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na husus di julum. Pasu-pasu may jalar ramoti. Asa hu parasi yang hami pilihanon pati bulo na radjaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manamina di Banua Gijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaommu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasad dame, jala-jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasaorhon ma damena tutodim.
Shalom.